Ia, e fiafia lava e toe faafeiloai atu i si o tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso. Malo le soifua manuia. Ae alo maia, se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pay mo lenei aso Gafua, 30 o Ianuari 2023. Ia tatou tala tomua. Ua manumalo uma au alii ma tamaitai a Niu Sila i le vae o le taitoafitu a le lalolagi sa faatinoina i Sini, Ausetalia i le faaiuga o le vaiaso. Sa manumalo le au alii iā Aferika i Saute i ai e 38 i le leai a Aferika, a o tamaitai e 35 i le leai a le au a tamaitai mai Farani. O le tatou au a le Manu Samoa, sa manumalo iā Aielani i le sailiga o le tulaga lima, i ai e 24 i le 12 a Aielani. Ua see atu nei Samoa i le tulaga tolu, tulaga lua Aferika i Saute, ma Niu Sila i le tulaga muamua i faasologa o ai o le taamilosaga. O se tala faanoanoa mo le alii taalo lakapi liki lauiloa iā Mary Taupaū, le maliu ai o si ona uncle iā Tali Tiga Taupaū, a o taumafai e faasao mai nisi o ola sa malelemo i se tasi o matafaga i Sini Ausetalia. E toalua ni tagata sa vilia i ave o au o le sami, na mafua ai ona aau ma taumafai Tali Tiga e faasao mai, peitai, ua avea ma mea ua uma ai lona soifua. O Tali Tiga Taupaū e toaono si ana fanau. O lenei faalavelave sa tupu i le Aso Toonai i se tasi o matafaga i Sini Ausetalia. Sa faasaoina uma i laua sa taumafai Tali Tiga e faasao. Sa taumafai nisi e faatino galuega o le fesoasoani muamua mo Tali Tiga, peitai sa le i manuia. Faamaise le agaga o le Atua i le fanau, uo ma aiga faanoanoa. I nisi o tatou tala, ua faailoa e le pule o le kamupani o le Gentle Uniform Shop i Aukilani, iā Tony Bridge, pe a ma le 450,000 le stock ua faaleagaina uma e le lolo. Faailoa e Tony, e taunuu atu i le faleoloa pe a ma le mita le maualuga o le vai. O le tele o le oloa ua opeopea i le vai ma ua faaleagaina foi, ona o le palapala tele o le vai. Saunoa Tony, e ui ina insure le faleoloa ma oloa, ae le mafai ai ona taofia le mafatia ona o le tele, tele o tausaga sa taumafai mai ai lenei pisinisi. O lo o faatali nei e le kamupani insure pe latou te toe totogiina uma mea ua faaleagaina a le Gentle Uniform Shop. Ua faamaonia mai e leoleo, e toafa ua maliliu ma le toalua foi o lo o misi, talu mai ona aafia Aukilani i lologa. O i laua ua maliliu o ni alii uma mai vaega eseese o Aukilani. Ua ave faamaisega a le alii Palemia fou o Niu Sila iā Chris Hipkins i aiga ua mafatia ona o lenei faalavelave faalenatura. O le malosi ma le lē malolo o timuga, o le mafuaaga lea o le lolovaia o le tele o vaega o Aukilani e pei o le nofoaga o lo o tu ai le malae vaalele. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Ua leva ona latou tali, ua matua leai lava ma se galuega o faia, maumau le taimi matou te toe nonofo ai i o. A o lea e tele galuega a Amerika Samoa. Mea lena lea e le o lagonaina e le tatou Malo i le taimi lenei. Tele mo mea o poloketi ua uma ona faatulaga uma mo le faagaoioi pea o tatou tamaoaiga. Ia, ae o atu le vaega lea taofi. E le o iloa e latou e te taofia loa se mea. O faalapotopotoga ia na aumai ai ia seleni ia, na ona taofia ave loa e latou faatupe ai ia atinae a isi atunuu. Mea lea na ou vaai atu nei lava, sau foi faasalalauga a le faletupe, le isi faletupe, tele o le latou fesoasoani ua ave atiae ai le isi Malo o le atu Melanesia. A o le mea lea e i ai tatou, ua matua leai lava ma se galuega. Ae tasi lea fili numera tasi i so o se atunuu, o le tulai mai o se Malo ae le proactive. e le saili galuega mo tagata o le atunuu, ae o le tiute tonu lava lea o le Malo, o le saili ma create. O lona uiga ia faatu galuega tetele ia maua ai galuega o tatou tagata. Lea sa matou faia. E le gata la o atinae tetele i inei, a o le lauga ia o tagata, tatou tagata i fafo e amata mai le taimi o le Labour, lea na ave ai tatou tagata i Niu Sila, sosoo ai ma Ausetalia, faapena foi ma Amerika Samoa. Taimi lea sa ou i ai nei i Amerika Samoa, sa matou feiloai ai ma le ma le faatumutumuga o le fale i'a. Ia ma o le tulaga lena o lo o moomia foi tatou tagata e o atu e galulue ai i Amerika Samoa, ma o lea e faaauau pea e le Matagaluega o le MCIL ia le faatalanoaga ia. A o le tulaga lena lea ua oo i ai tatou. Toafa isi fomai faamavae mai nei, na e oo i Tutuila. Loko ai ma le tatou fomai maka. O lona uiga la ua leai se fomai maka. O le tulaga lena i le mea lea o le a tupu nei, o le o ese, o ese, o ese. Faagaulemalie i le mea o ni faaiuga, faaiuga e fai ae vaai atu o lo o i ai i totonu, o lo o taui ai ia le faimea faapito, o le faimea piopio i le faiga o faaiuga i tofiga, o le le amanaia o le tautua a latou ua leva ona tautua i le tatou atunuu. Mea uma ia lea ua faluke mai, a o le agai atu tatou i taimi faigata, a o lea ua le mafai ona taofia tagata. Aisea? O tagata nei o tagata atamamai, tagata atamamai o le atunuu, aoaoina lelei, foi mai sikolasipi ma faailoga maualuluga. E faapefea ona faaauau ae vaai atu tagata e faia tonu, o lo o i ai le faimea faapito, faailoga lanu, o le piopio o ona fai o tofiga, na ona faasalalau ma faatalanoa, ae aumai le fautuaga ae tofi tagata o aiga, tofi tagata o aiga ma tagata e faauo, e faauo i ai. O le atunuu nei e le o ni atunuu faavalevalea. O le atunuu nei ua toatele ai le au atamamai. Ae afai o lea e galulue le au atamamai ae vaai atu i e e faia tonu, tele lava le faaletonu lea o le a oo i ai le tatou atunuu. Aemaise lava la o i latou o lo o i ai tomai ia faapitoa, faiaoga, nurses, o ma latou la ia e a foi o fomai e faalagolago i ai le tatou atunuu, o inisinia, a o lea e tele galuega, ae i ai le faaiuga o faia. E foliga mai e le iloa mafai ni faaiuga. Teugatupe a le tatou Malo sa i ai i le matou taimi e mulimulitai ai mo mea o faaiuga ma fuafuaga mamao o le galue ma teuteu seleni mo Asumale. O le taua ia o mea ia leaga lea e aumai mo mea o taiala ma le Tusi Paia. Le mea tonu lava na fai e Iosefa, o le ave o le upu poto i Falao. Taimi nei o lo o lelei ai le tamaoaiga, faa. faasaosao uma mea ia aua aso leaga. O le mea foi lea na oo i ai ia fetalaiga a le tatou Alii. Ma aumai le tatou Alii lenei lava tamai insect o le loi. Aumai e fai ma aoaoga o tagata atamamai. Vaai i amio a le loi. O le a le mea e fai e le loi? O le faaputuputu o meaai aua aso leaga. O le a le mea lea e fai nei? E lea ua alu, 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 e oo i teugatupe a le Malo, ua tala. Ua tala, tala mai ia teugatupe. E tulaga lea ua i ai, ua taofi le totogiina o le a foi o tupe ia sa folafola i le miliona i le tausaga. A o le mea ou te ofo ai, se pei lava e le, e le o se mea mama. Le folafola o le miliona. Ma fai mai, o lea la alu atu le isi vaega o le miliona. E leai ni miliona o sau. Ae e popoto tele mo le mea o le tau faavaleaga. Masalo o le mea lea tou te tou te fia maua se manatu ona o le Tulafono lea ua pasia, o le Tulafono Standing Order, Tulafono Tumau, a le Tulafono lena e faatonutonu ai felafolafoaiga a le Palemene. Ou te le tau fai atu e leaga o taiala ua manino o upu taiala o felafolafoaiga e fai i totonu o le Palemene, e le milia faauu upu o le Palemene. E le milia faauu. O le a le uiga o upu ia e le milia faauu? E oo lava i le ooooga o lafolafoga e fai i totonu, e le taofia. Leaga o le saolotoga lea o faipule e o atu ai i totonu o latou o sui o le Fono Aoao Faitulafono. Latou te pasia faatasi mo mea o Tulafono e faatonutonu tatau ai le soifua toafilemu o le atunuu lenei o Samoa. Lea la e luga lalo ai le Palemene, ae matua lava i le oo. O le a le uiga i oo? O le matua i le oo. O le a lava le le matuia o lafoga i totonu o le Palemene i le va o le Malo ma le itu e le o itumalo, le agaia le Malo, e alu lava felafolafoaiga. Ma le galuega lea a le Fofoga Fetalai, o lona faatonufolau ia tutusa avanoa, aua le taofia ia se finagalo e faaalia. E, o le galuega foi a le Fofoga Fetalai, o le filifili o le o le a foi o le sui e saunoa. Ae tuu avanoa i taimi uma. Tuu avanoa i taimi uma. O le a le mea lea ua makilakiga? Taofiofi ia le vaega lenei. E le Fofoga Fetalai lava lea e i ai nei. Ua taofiofi le avanoa o le vaega lenei. E lea ua oo atu i isi mea pito sili ona fesiligia ma aafia ai ia saolotoga o faipule e pei ona aumai i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le loa pea i Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.